Awˬ nyi aˉ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw kaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi paˍ kehˉ chehˇ a ve le. Leh teˇ geh dawˇ law ve G'uiˬsha a loˍ cawˬ k'o, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Hk'e te leh awˬ lawn lonˉ peuˬ ve Liꞈ hpu a yehˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu maˍ ve maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu bvuhꞈ ve htaꞈ g'aw leh na g'a tuˬ maˇ heˆ k'o, hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo maˍ hk'aˇ, te hk'aˇ, na yuˬ hk'aˇ te g'a tuˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ gu a ve mehˍ. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˬ k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ te leh mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ maˇ k'oˆ leh, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ gaˇ ve. Hk'e te leh k'o, chi hk'e te laˇ ve awˬ yanˇ ca nyi k'o, a ciˉ g'aꞈ yuˬ laˇ tuˬ dawˇ law ve le. A mvuhˇ teˇ hkui chi ngaˬ viˉ paˍ chi nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi feu laˇ. Awˬ lawn lonˉ chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu chi 66 k'oˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a tuˬ, awˬ meh tawˇ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ te leh Maˍlaˍhkiˆ te leh Maꞈhtehˍ te leh chi hpeuꞈ maˍ ve maˇ heˆ laˇ. Chi kaꞈ teˇ geh tawˇ g'a tuˬ te a laˇ ve. Hk'e k'o, awˬ meh kaꞈ shiˍ leh k'o, leuˉ ve k'o, awˬ meh shiˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, liꞈ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve leh awˬ hkuiˉ peuˬ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn lonˉ chi kaꞈ sha sha tawˇ g'a tuˬ maˇ k'o shiˍ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Hk'e te leh chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu ceh maˇ yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ ca tehˆ k'o hk'aˬ hk'e te leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'aˬ hk'e te laˬ ve chi kaꞈ nyi mawˬ tuˬ dawˇ law jaˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'o, chi teˇ pawˆ a ciˉ haˍ kaꞈ haˍ ve awˬ hk'aˇ hehˉ dawˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ chi awˬ ha nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mawˬ leh mehˆ shiˍ nyi leh kaꞈ a ciˉ fuiˍ g'a tawˇ g'a kaꞈ teꞈ chiˉ ve oˇ teˇ maˬ ceh awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ le. Hk'e k'o, chi maˬ dawˇ law ve hk'e k'o, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ g'aw leh henˇ yuˬ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e te le ngaˬ Liꞈ hpu yehˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ ve teˇ k'oˆ hk'e ceh ceh maˇ cawˬ Liꞈ hpu. Chaw yaˇ g'aw leh na g'a tuˬ Liꞈ hpu ceh bvuhꞈ ve mehˍ. G'aw leh na maˇ g'a tuˬ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ k'oˆ leh dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ teˇ ceuˬ awˬ pon Liꞈ hpu maˇ bvuhꞈ mehˍ. K'ai naˍ, laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o maˍ maˇ puiˉ, saˍ laꞈ maˇ heˆ k'o maˇ shiˍ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ hkui laiˉ g'aˇ k'o ngaˬ tiˉ dawˇ ve Liꞈ hpu shiˍ ve maˇ heˆ. A shu teˇ g'aˇ awˬ pon kaꞈ g'aw leh na g'a leh awˬ hk'aˇ ca g'a tuˬ chi Liꞈ hpu hk'e te bvuhꞈ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi daꞈ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ leh, nehˉ kaꞈ na kaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'aˇ oˇ hk'e Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi nehˉ hk'a leh na g'a nyi g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw g'aw leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ le g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ na yuˬ leh uiˍ la mvuh la tuˬ leuˉ ve k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ dawˇ law ve mehˍ. Hk'e k'o chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ nyi a taˍ sheˍ chaw kaꞈ te laˇ ve le. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ mvuhˇ peuˬ liꞈ hkawˇ k'a maˇ k'a k'o bon hkawˇ na le. Teˇ maˬ te laˇ hk'e k'o, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ a ciˉ g'aꞈ yuˬ laˇ tuˬ dawˇ law ve awˬ lawn k'o, awˬ lawn maˇ jaˇ leh shawˉ shiˉ nyi k'o chi hk'e te tuˬ yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ yanˇ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ ve le, bon lawˬ ve awˬ yanˇ oˇ hk'e te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ yanˇ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e te k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ G'uiˬsha tawˇ pawˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh henˇ leh na ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ ciˉ gu a shaˍ. Awˬ lawn lonˉ chi maˇ heˆ sheˍ htaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon hkawˇ na ve maˇ k'oˆ, henˇ ve teˇ pawˆ le le saˍ laꞈ teˇ g'aˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ gaˇ ve. Hk'a dehꞈ shiˍ ve k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ bon cawˬ tuˬ awˬ pon. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi maˇ na g'a tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ na g'a tuˬ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon bvuhꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ uˉ nawˬ neˇ hk'aw maˇ k'oˆ, dawˇ hk'aˇ ve hk'aw lo chi g'a pa ve. Hk'e k'o awˬ hk'aˇ te laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu a ve teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ ca nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu chi a mvuhˇ teˇ k'awꞈ la tuˬ le, 66 k'oˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ 189 ka naˉ uiˍ maˍ cawˬ ve, leh ka naˉ ehˉ k'o 31102 ka naˉ ehˉ hk'e cawˬ ve mehˍ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ chi hk'e k'awꞈ te laˇ k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ k'o 39 k'oˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, 929 ka naˉ uiˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ka naˉ ehˉ 23214 ka naˉ ehˉ hk'e cawˬ ve. Liꞈ hpu shiˉ hk'awꞈ ma cawˬ le. 27 k'oˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ka naˉ uiˍ 260 leh ka naˉ ehˉ 7959 maˬ cawˬ ve. Chi maˇ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te ca tawˇ g'a-oˬ. Tawˇ g'a laˇ. Tawˇ g'a tuˬ mehˆ. Chi pa taw bvuhꞈ tuˬ maˇ loˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ chi nawˬ k'awꞈ ca g'aꞈ nyi. Yawˇ hk'awꞈ nawˉ le, teˇ te laˇ ve shawˍ. Taˇ bvuhꞈ, tawˇ g'a tuˬ mehˆ le. Oˇ k'awꞈ ca hpaw nyi hk'awꞈ nawˉ. Ka naˉ ehˉ chi maˇ cawˬ ve hk'aw hk'awꞈ nyiˇ maˬ le nyi a taꞈ sheˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ ca g'aw nyi k'o, awˬ k'awˉ jeˬ chi hk'aˬ ve 66 k'oˆ ve awˬ k'awˉ jeˬ k'o le, chiˇ mvuh ve 117 awˬ hk'aw lo awˬ k'awˉ jeˬ hpehꞈ ve mehˍ. Leh Liꞈ hpu chi k'awꞈ ca nyi k'o, zuhˬ jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ le. Ka naˉ uiˍ zuhˬ jaˇ ve hk'aw teˇ maˬ le. Chiˇ mvuh ve 19 maˬ k'oˆ ve ka naˉ uiˍ ceh maˇ zuhˬ jaˇ ve leh, ka naˉ uiˍ maˇ k'oˆ ngeh jaˇ ve le kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Ka naˉ ehˉ nyi le ngeh jaˇ k'o, le chi teˇ maˬ 117 awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi htaꞈ ca nyi ve k'o, laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ bvuhꞈ ve awˬ hk'aˇ ca te laˇ ve chi teˇ pawˆ dawˇ law ve chi hk'e ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn chi htaꞈ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ gu a laˇ ve chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le Liꞈ hpu chi ngaˬ hui g'a nyi ve leh, Liꞈ hpu nyi ve awˬ hk'aw lo laˍzaˍvaˍ k'awꞈ ca htaꞈ nyi k'o, chaw pawˆ laˬ ve chi beuꞈ hk'a gaˬ hk'e le hk'e te shawˍ laˇ ve hk'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve chehˇ nyi tuˬ yoˬ. Awˬ ha chi teˇ maˬ teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ mehˬ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ mehˬ. Hk'e k'o, laˍzaˍvaˍ ca shawˍ nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ chi G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ k'awꞈ nawˉ chi beuꞈ hk'a gaˬ nehˉ lawˬ ve nyiˉ hk'awꞈ gaˬ ve chi beuꞈ hk'a peu-eˬ chi tawˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te a laˇ ve, chi a nyi g'a tuˬ le nyi chi te a laˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ awˬ yanˇ yehˇ ve hk'aw lo chi nyi laiˉ maˬ chi hk'a peu-eˬ tawˇ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ ve mehˬ. I jaˇ ve chi teˇ maˬ ceh g'a kaꞈ lawꞈ jaˇ-oˬ. Liꞈ hpu chi teˇ maˬ le awˬ hk'aˇ lonˉ te laˇ ve chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'e teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ chi ngaˬ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ chi te g'a tuˬ dawˇ law mehˬ. Chi lehˬ oˇ Liꞈ hpu hiˉ pa shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ hiˉ kaꞈ chi maˇ mawˬ ve mehˬ. Yaꞈ nyi mehˆ k'o, hk'e k'o chi daꞈ jaˇ awˬ hk'aˇ te laˇ ve. Hk'e te leh awˬ lawn chi a ma ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ le shiˍ tuˬ awˬ hk'aˇ chi saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ bon cawˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ teˇ teˇ aˬ htoꞈ ma liꞈ le, Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ k'o hk'aˬ htaˇ bvuhꞈ ve le teˇ teˇ awˬ yanˇ shiˍ ve yoˬ. 1000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ oˇ htaˇ ve awˬ lawn law, hk'e k'o hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ cawˬ kaꞈ nyi kaꞈ teˇ teˇ tehˆ g'a peuˬ ve. Hk'e a ma teˇ g'aˇ jehˇ htaˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ awˬ ha chi hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ oˇ meuꞈ teˇ hk'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ hk'aw nyi leh le nyi mawˬ tuˬ te laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ chi a nyi a sheˍ awˬ lawn uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve bvuhꞈ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh g'a na g'a tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ a k'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ na ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ awˬ k'aw lo gu a shaˍ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ chaw hk'aw lo chi teˇ maˬ hk'aw lo k'awꞈ la le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui bon hkawˇ na ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ hk'e te leh na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ chi g'a coˇ caˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ henˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ g'a tuˬ ve. Hk'e maˇ k'o laiˉ g'aˇ chaw kaꞈ meuˇ aˉ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ laˬ leh chaw kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ zuhꞈ aˉ leh aˉ hk'aw k'oꞈ e maˇ heˆ laˇ. Saˍ laꞈ kaꞈ maˍ paˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˍ yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ cawˬ te la ve mehˬ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ henˇ jawˬ ve maˇ k'oˆ, na ve chi awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te leh g'a na yuˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ g'a fuiˍ g'a ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo teˇ maˬ teˇ pawˆ le le bon hkawˇ henˇ yuˬ ve maˇ k'oˆ, g'aw ve maˇ k'oˆ, na ve maˇ k'oˆ, awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ a shu yawˇ awˬ pon awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve mehˬ. Chi awˬ pon taˇ dawˇ jeˬ. Chi teˇ pawˆ awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ k'o awˬ miˇ ma ceh chaw laˬ leh awˬ hpawˇ tcuh feu laˇ leh awˬ hpawˇ awˬ pon ca henˇ la taˇ te mehˬ. Maˇ heˆ k'o awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ maˇ k'o awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ awˬ miˇ ma awˬ pon henˇ ve taˇ heˆ. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ pon teˇ le g'a dawˇ nyi ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ leh bon hkawˇ na ve na nyi teˇ maˬ a shu yawˇ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo g'a na yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ shu awˬ pon taˇ dawˇ nyi mehˬ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ te ve shu awˬ pon teˇ te ve a shu yawˇ awˬ to maˇ nyi nyi saˍ laꞈ maˇ heˆ maˇ jaˇ ve shu ve maˇ heˆ laˇ. Shu a k'o g'aˇ hteꞈ maˍ g'a shu yawˇ awˬ to maˇ nyi yehˬ k'a maˇ nyi chi henˇ yuˬ tuˬ maˇ daꞈ. Maˇ heˆ ve saˍ laꞈ tiˉ tawˆ la chehˇ ve chi pa taw chi g'a pa ve mehˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi ngaˬ awˬ pon awˬ hk'aw lo g'a taˍ leh ngaˬ g'a g'aw g'a yuˬ g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo g'a na yuˬ hk'awꞈ nawˉ a shu le. Ngaˬ g'a te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve mehˬ. Oˇ hk'e maˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Nawˬ tawˇ hkawˇ yaw ve chaw ca heh meh nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a caˇ jaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Chi teˇ pawˆ chiˇ k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ le. Ponˬ taˉ ve teˇ ha pa leh chi teˇ ha pa hk'aw lo ngaˬ liꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ law. Saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ, shaˉ naˆ k'ai maˇ k'oˆ, office k'ai maˇ k'oˆ, bon maˍ ve maˇ k'oˆ, sheh k'ai chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ ve law. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yonˍ chiˇ k'ai ve, a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ ve chi kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve hk'aˬ hk'e le. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ haˆ, ngaˬ miˇ ma maˇ k'oˆ, ngaˬ saˍ laꞈ chi chi hk'e te ve tehꞈ. Leh awˬ lawn chi k'awꞈ ca na nyi k'o, ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh yaˇ chi teˇ g'uiˬ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ chi teˇ g'uiˬ meh chi hk'e te leh a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le pa haˉ cawˬ ve mehˬ. Hpu shi hpawˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hpawˇ maˇ k'oˆ, caˉ daꞈ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ to chehˇ sha cawˬ sha maˇ k'oˆ, pa haˉ cawˬ ve teˇ yoˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw meh a shu yawˇ awˬ to tiˇ pehˍ k'oˆ a laˇ. Bon lawˬ htaˇ k'o bon maˍ kaꞈ chaw ca haˍ maˇ chi hk'e te suh laˇ ve chaw taˇ ca kuˬ laˇ mehˍ maˇ laˬ mehˍ. Dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ hk'ai k'oˆ tuˬ leh, Awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hkawˇ dawˇ nyi-o, ngaˬ k'awꞈ shiˍ ve nyi taˇ sheˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ ca htaꞈ nyi k'o, yawˇ chi teˇ g'uiˬ chaw meh awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ meh na g'a ve laˇ, maˇ heˆ leh maˇ na g'a ve naˍ maˇ shiˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ maˇ na g'a ve k'o, hk'aˬ hk'e te yawˇ na yuˬ leh awˬ suhˉ g'a caˇ jaw laˇ, maˇ g'a cawˇ daꞈ naˍ maˇ shiˍ. Bon yehˬ hk'a k'o ha lehˬ ve ceˇ k'o, awˬ hkawˇ ceh k'o ha lehˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ, bon yehˬ hk'aw k'o maˇ heˆ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ la ve mehˬ. Chi pa taw bon hkawˇ na ve k'o, a k'aw lawˉ a shuˍ yawˇ awˬ pon g'a na ve hk'aw lo g'a na yuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˉ kaꞈ g'a caˇ ve chi teˇ maˬ g'a dawˇ law ve mehˬ. Oˇ hk'e k'awꞈ nawˉ htaˇ hk'a le, shu awˬ pon nawˬ awˬ chiˇ mehˬ jaˇ k'oˆ leh nawˬ maˇ caˇ caˇ te leh mehˬ jaˇ k'oˆ shu awˬ caˍ tuˬ laˇ. Nyi a taˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ chiˇ te paˍ awˬ chiˇ te ma chi, nawˬ awˬ chiˇ te ve mehˬ maˇ mehˬ chi nawˬ maˇ caˇ nyi leh shu awˬ caˍ mehˬ jaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ yaˇ. Chi pa taw bon hkawˇ na ve kaꞈ henˇ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˬ. A shu yawˇ awˬ pon a k'aw lawˉ na g'a leh na yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ suhˉ chi bon hkawˇ k'oˆ ve hk'e g'a kaˇ g'a g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shu htaꞈ nawˬ pehˬ k'ai htaˇ, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, awˬ suhˉ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ la ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le hk'awꞈ nawˉ htaˇ, G'uiˬsha awˬ mehꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chaw kaꞈ beu a ve chi k'o lawˇ dawˆ law ve taˇ te mehˬ. Maˇ laˬ mehˬ chaw. Teˇ nyi shehˆ maˇ tehˉ k'o awˇ ngaˇ chi taˇ tawˆ la piˇ. Oˇ hk'e te ve chaw paˉ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ gaˇ ve, bon hkawˇ na ve leh, nyi te awˬ hkawˇ kaˇ ve leh hk'aˬ hk'e le. Awˬ hkawˇ kaˇ ve leh awˬ hkawˇ na ve chi shuˍ daꞈ laˇ. Haiˬ te peu daꞈ le, kaˇ ve leh na ve chi. Kaˇ ve ceh hpehꞈ la ve mehˬ, chaw beu a ve ngaˬ hkawˇ yaw chehˇ ve chi beuꞈ nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a ve chaw g'a hpehꞈ piˇ ve mehˬ. Nyi a taˇ sheˍ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ k'ai ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ca mui na ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ naˍ maˇ g'a g'a k'awꞈ la ve. Kaˇ ve chi hk'e te kaˇ baˬ ve ceh hpehꞈ la ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve teˇ ceuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi a taˇ sheˍ le, awˬ lawn shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn leh yawˇ awˬ to peu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ ve chi peu daꞈ jaˇ ve mehˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve hkawˉ hkanˇ awˬ lawn g'a kaˇ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ mawˬ daꞈ jaw k'o maˇ shiˍ yawˇ awˬ to. Hk'aˬ hk'e na taˇ sheˍ, laiˉ pawˆ chi teˇ pawˆ g'a k'oˆ ve tawˇ g'a jehˇ heh kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ awˬ lawn shiˍ ve chi htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a mehˬ. Hk'aˬ hk'e na laˇ awˬ yanˇ teˇ le le, Yeˍsuˆ awˬ lawn shiˍ ve, G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve chi nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ ga maˇ g'a mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh yawˇ haꞈ yuˬ leh ngaˬ uˉ peunˍ tcuh ve chaw ceh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'aˬ hk'e na mehˬ. Neˇ kaꞈ shiˍ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve a shu le. Neˇ kaꞈ Yeˍsuˆ laˬ laˇ-oˬ taˇ laˬ, nawˬ Yaˇ hpu G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh ceˇ taˇ htawˇ laˇ. Oˇ ve lehˬ awˬ lawn shiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve mehˬ. G'uiˬsha awˬ lawn maˇ na g'a kaꞈ te g'a kaˇ jaw ve chi leh, oˇ nawˬ nehˆ awˬ lawn ceh shiˍ ve chi nawˬ teꞈ chiˉ awˬ lawn ga laˇ maˇ g'a yaˇ. Haiˬ na mehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve kaꞈ chi hk'e yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nyi ma awˬ suhˉ g'a pa ve teˇ g'aˇ le le, nyi ma hk'aw g'a hpaw leh yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh g'a yuˬ leh g'a uˉ peunˍ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ mehˬ. Hk'e mehˬ awˬ lawn shiˍ ve ceh a shu kaꞈ shiˍ ve yaꞈ, a shu kaꞈ henˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ tawˆ la yaˇ. Nyi a taˇ sheˍ, oˇ baˬ hpawˇ suh chehˇ ve chaw, htaiˇ chaw kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh aˬ htoꞈ ma yonˍ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ laˇ. Liꞈ hpu ceh g'aw kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e Hkriꞈ yaˇ chi hk'e te ve, liꞈ g'aw laˇ kaꞈ shiˍ ve Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ yonˍ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ awˬ bon cawˬ laˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˬ. Cha teꞈ maˇ te k'o, bon hkawˇ g'a kaˇ ve ceh hpehꞈ la, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a g'a chi hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo taˍ ve awˬ lawn chi maˇ henˇ sheˍ chi teˇ pawˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve henˇ shehˍ hpaˇ henˇ shehˍ ma teˇ le maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te chehˇ ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ na ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'a na cawˇ ve awˬ hk'aˇ gu a shaˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve daꞈ jaˇ chi na paˍ henˇ paˍ awˬ lawn tehˆ a ve yoˬ. Awˬ yawˇ shiˍ ve awˬ yawˇ hk'aw nyiˇ ceuˬ le. Teˇ ceuˬ teˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yawˇ chi ce k'ai ve jeˬ maˇ k'oˆ awˬ ti awˇ kaˬ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˇ kaˬ chi ce k'ai ve awˬ hk'aw lo chaw k'o liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a ve nyi taˍ sheˍ le. Awˬ yawˇ shiˍ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ chi ce k'ai ve chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ce k'ai leh, shu naˆ toˆ leh mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ sheˍ ve yoˬ. Chaw na paˍ teˇ hpaˍ paˍ chi hk'e hpehꞈ ve mehˬ. Bon hkawˇ kaˇ laˇ kaꞈ g'a kaˇ leh teˇ cawˬ kaꞈ na maˇ g'a teˇ hk'aˬ le. Mehˉ k'ai ve, neˇ yuˬ k'ai maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ chaw nuˬ k'ai maˇ k'oˆ hk'e ve, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ pui hk'aw lo ce leh yeˬ la ve teˇ yanˇ, Miˬsaˍ guˇ ve pa taw nawˬ k'ai guˇ k'ai ve yoˬ. Chi hk'aˬ hk'e le, bon hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ a, na gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a. Chi hk'e jaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Oˇ hk'e hehˉ, oˇ hk'e hehˉ k'oˆ chehˇ ve ceh, yoˬ hpawˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve k'oˆ ve, bon yehˬ hk'aw laˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ g'a ve laˇ. Maˇ heˆ, hehˉ hehˉ k'oˆ leh awˬ pa tuˬ ve. Maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a ve laˇ. Laˇ g'a chi g'a teꞈ k'o daꞈ chehˇ ve. Maˇ tuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ k'o ponˬ ve. Maˇ heˆ leh k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ k'o kaꞈ maˇ ponˬ ve kaꞈ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ maˬ cawˇ ve le. Yaꞈ na maˇ g'a. Awˬ teˇ nyi moˍ k'awꞈ deˇ daꞈ k'o teˇ caꞈ k'awꞈ paˇ ve chehˇ lawˬ. G'aw daꞈ ve, g'a na g'a ve mehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aˬ hk'e le, aˉ chuˇ deˬ lo ce leh aˉ chuˇ buiˇ geh yeˬ la ve pa taw, aˉ chuˇ buiˇ lehˬ awˬ yeˬ oˇ ve htaꞈ hoˆ sheˍ ve chi pa taw, awˬ yeˬ chi uiˍ la maˇ g'a yaˇ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce leh yeˬ la leh uiˍ la leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ k'oˆ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ k'awꞈ nawꞈ la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e ve tehˆ a ve hk'a dehꞈ k'o, ngaˬ hui bon hkawˇ na ve htaꞈ tehˆ a ve mehˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ le, ngaˬ hui chi teˇ ceuˬ kaꞈ suhˍ cawˇ ve le. Awˬ lawn chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te tehˆ a ve nyi a teˇ geh Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve nyi caꞈ chi le. Yaꞈ k'aw hpeuˇ lo ce ve lehˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, bon hkawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui maˇ g'a yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ, neˇ laˬ leh yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo bon hkawˇ ve htaꞈ yuˬ tawˆ k'ai ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ leh yaꞈ k'aw hpeuˇ ce ve awˬ yawˇ k'oˆ ve ce, oˇ hk'e ve laˇ ngaˬ hui chaw hk'aw lo teˇ teˇ shehˉ bon hkawˇ na ve, bon lawˬ la mehˆ k'oˆ teꞈ chiˉ kaꞈ na maˇ g'a g'a te leh bon lawˬ la chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Mehˬ leh k'o chaw hk'aw lo meuˇ a chi teˇ g'a kaˇ chehˇ kaꞈ bon hkawˇ k'oˆ kaꞈ nyi ma hk'aw k'o htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh laˇ ce leh shu shaꞈ chehˇ oˇ hk'aw g'aˇ hteꞈ k'ai-oˬ ve chaw kaꞈ awˬ to ceh meuˇ a ve a. Hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Leh Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo yaꞈ shu haˉ pui hk'aw lo ce ve hk'aˬ hk'e le. Chaw lehˬ bon hkawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ laˇ mehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ gui maˇ nawꞈ la ve pa taw, teˇ tcuhˉ teˇ cawˬ ceh yonˍ leh beˬ ve lawˇ ve gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, baˬ ve yoˬ. A nyi teˇ sheˆ oˇ mehˆ shawˍ chehˇ ve ngaˬ ve teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ teˇ geh chehˇ jaw ve, chi beuꞈ ca nyi k'o daꞈ jaˇ, awˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ yaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ, liꞈ kaꞈ henˇ cheuˬ jaˇ, liꞈ hkawˇ kaꞈ k'a puiˉ jaˇ. Leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve shaˍ laˇ, chi hk'e gaˬ la htaˇ gaˬ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ awˬ hpawˇ chi baˬ baˬ kaꞈ dawˇ jaw jaˇ ve laiˉ pawˆ. A shu yawˇ to kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ pehˍ tuˬ kaꞈ dawˇ jaw ve k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ k'oˆ cheˇ k'ai ve hk'aˬ hk'e te ve leh, nawˬ meh bon yaˇ maˇ heˆ laˇ teˇ naꞈ taˍ leh k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ ve toˉ paˍ toˉ nyi hk'e te leh hk'e te huˉ yeˬ laˬ ve law chi beuꞈ k'o, shu shaꞈ jaˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e hpehꞈ la puiˉ ve mehˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh kaꞈ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi sha sha maˇ na yuˬ chehˇ k'o, shu shaꞈ ve mehˬ. Yehˬ k'a te leh a shu yawˇ awˬ to caˇ ve dawˬ ve kaꞈ haꞈ shaˉ ma k'o leuˉ leh g'aˇ hteꞈ tuˬ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'a maˇ yaꞈ daꞈ jaw teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'o yaꞈ daꞈ jaˇ ve ceh yawˇ chi hk'e te laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ k'o nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na maˇ g'a leh hk'aˬ hk'e leh yonˍ ve awˬ tcuhˉ chi maˇ yeˬ k'o hk'aˬ hk'e le, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, toꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la ve yoˬ. Hpu kaꞈ loˍ a laˇ hk'aˬ hk'e te le. Oˇ shu mawˇ kaꞈ hk'awˇ tuˬ caˇ la mehˆ laˇ, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve yoˬ. Maˇ heˆ leh k'o, ngaˬ miˇ ma kaꞈ cawˬ, ngaˬ hpawˇ kaꞈ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ shu miˇ shu mawˇ ca nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, mehˆ shiˍ chi mawˬ k'o shu miˇ k'o daꞈ jaˇ la, shu hpawˇ ngaˬ hpawˇ kehˉ kaꞈ daꞈ jaˇ la k'o hk'aˬ hk'e le, beˬ ve lawˇ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ huˉ yeˬ k'o hk'e paˆ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le caˉ daꞈ ve chi pa taw, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi hk'a dehꞈ g'a na g'a ve teˇ hpaˍ, oˇ hk'e meh k'o haˉ pui hk'aw lo ce ve hk'e le hpehꞈ la ve. G'a kaˇ chehˇ ve, zuhꞈ maˇ cawˬ paˇ maˇ oˬ ve laˇ awˬ yanˇ k'o kaꞈ, chaw pawˆ pawˆ te leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ, tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve teˇ hkawˇ yoˬ a. Yaꞈ hk'aˇ, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ hehˉ. G'a mawˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve heuˆ jaˇ. Liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ na gaˇ ve hk'e le, Liꞈ hpu chi hk'e te hiˉ leh awˬ hk'awꞈ ma uiˍ la tuˬ na maˇ shiˍ. Haiˬ na htaꞈ teˇ moˍ le le k'oˆ chehˇ ve le. Mawˇ shiˍ bon pawehˇ te ve ceˇ, bon maˍ paˍ awˬ meh teˇ ma kaꞈ maˇ tawˆ a mawˬ. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma tiˉ te tawˆ a mawˬ oˇ pawˆ ve a. Nyi a taꞈ sheˍ, na gaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ le liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ na gaˇ ve teˇ ceuˬ cawˇ laˇ k'o, hk'aˬ ma uiˍ la tuˬ le yaꞈ nyi a. Leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, bon maˍ paˍ, bon maˍ shehˍ ma kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma hk'e daꞈ jaˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'a leh, na paˍ g'aˇ hteꞈ haꞈ g'a tuˬ hk'e ceuˬ cawˇ laˇ k'o, hk'aˬ ma ceˇ caˬ uiˍ la tuˬ na maˇ shiˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ heˆ laˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ leh awˬ tehˬ awˬ na yaꞈ nyi a. Bon hkawˇ maˍ ve maˇ daꞈ. Bon hkawˇ maˍ laˇ k'o, na paˍ na ma kaꞈ zuhꞈ meuˉ joˬ k'ai ve, meuˇ htuˉ nyi k'ai ve maˇ ca na taˉ bon hkawˇ lawˬ a ve hk'aˬ htaˆ peuˬ tuˬ laˇ saˍ laꞈ chi haꞈ haꞈ jehˇ tuˬ teˇ dawˇ law ve laˇ. Hk'aˬ te maˇ te k'o hk'e bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ na maˇ shiˍ. Haꞈ haꞈ peuˬ cawˇ ve bon g'aˇ hteꞈ lawˬ chehˇ na maˇ shiˍ. Nyi hpawˇ paˍ cawˬ ve, maˍ paˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maˍ, na ve chaw kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ hk'aˬ hk'e le. K'a paˍ k'a shehˍ ma kaꞈ awˬ kehˬ awˬ ngaˬ maˇ daꞈ g'a g'aˇ hteꞈ chi mvuhˇ kaꞈ hkuiˉ nuˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tcuhˉ ve g'aˇ hteꞈ te mvuh mehˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma aˉ chuˇ de lo ce ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve teˇ hpaˍ, paw sha ve teˇ hpaˍ leh ha lehˬ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hui htaꞈ hoˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw chi beuꞈ awˬ tcuhˉ yaˇ haˍ kaꞈ haˍ jaˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ. Peˬ-oˬ ve teˇ g'aˇ jaˇ shuˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, chi pa taw G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e le. Laiˉ g'aˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha hkawˇ shiˍ-aˬ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'o hk'aˬ hk'e le. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hpu haꞈ leh G'uiˬsha haꞈ maˇ hpehꞈ. G'a dawˇ cheˆ ve leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to g'a taˇ leh laꞈ ka g'a taˆ ve k'o, laꞈ ka taˆ ve chi nawˬ suh kuiˬ lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Teꞈ kaꞈ suh kaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'oˆ ve hk'e mehˆ k'o, aˉ chuˇ k'awꞈ cehˇ ve mehˍ ve aꞈ laiˉ g'aˇ teˇ tcuhˉ cehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ chi miˬguiˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ yoˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ shinˉ maˇ nawꞈ la mehˍ. Chi htaꞈ bon yaˇ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Lawˇ kiˍ yaˇ k'oˆ maˇ heˆ, chi bon yaˇ k'oˆ ve mehˍ. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ nyi taˍ sheˍ. Miˬguiˬ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'aw lo na yuˬ leh, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve nyi tawˇ hkawˇ chi daꞈ jaˇ, yeunˇ hkanˍ k'oˆ htaˇ le, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ huˉ yuˬ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ chi beuꞈ k'o, a ciˉ chehˇ sha ve aˉ hk'aw k'o le, maˇ kaꞈ maˇ haw k'o te teˇ cawˬ ehˍ hpawnˬ hpehꞈ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma caˇ gaˇ cawˬ meuꞈ htuˉ cehˬ nyiˇ teˇ hkui teˇ aˉ hk'aw shonˍ laˬ ve sha jaˇ. Hk'e laiˉ pawˆ k'o, oˇ hk'aw k'oˆ taˇ la le bon hkawˇ maˍ k'oˆ chi kaꞈ kaꞈ tuꞈ laˇ ve cawˬ ve nyi ma hk'aw le awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ laˇ ve, pawˍ ve teˇ hpaˍ k'o a ciˉ maˇ chehˇ sha laˇ ve, awˬ lawn k'oˆ laˇ ve tawˇ yaw maˇ jaˇ leh chaw naˬ ve ceˇ, paˇ kaˇ mvuhˇ k'o chi naˬ ve chi beuꞈ na e leh G'uiˬsha k'oˆ ve leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ laiˉ pawˆ k'o awˬ shiˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a yeunˇ hkanˍ ve mehˍ awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la gaˇ k'o, nyi a taˍ sheˍ bon hkawˇ teˇ naˍ liꞈ maˍ ve chi ngaˬ 10 naˍ liꞈ gu ve mehˍ. Aˬ dawˇ ve ngaˬ liꞈ hpu 30 k'awꞈ hiˉ ve shiˍ aˬ dawˇ ve oˉ nawˬ nehˉ k'o, yaꞈ hk'aˇ na paˍ na ma chaw awˬ pon yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ te chi haˍ ve mehˍ awˬ ha te ve nawˬ chehˇ a. Liꞈ mehˆ kaꞈ shu a kaꞈ maˇ shiˍ ve gu a laˇ ve maˇ laˇ nyi chi hk'e te na g'a tuˬ, nawˬ laˇ ve hk'e maˇ cawˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve ceh na paˍ awˬ pon kaꞈ hk'a daꞈ na g'a tuˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ le le bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo na paˍ hui kaꞈ 30 pun, 60 pun, 100 pun dawꞈ la tuˬ chi g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ la te chehˇ ve mehˍ. Chi ngaˬ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo na paˍ na ma kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, g'a cuˇ caˇ ve k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui na paˍ na ma hpehꞈ chaw tehˆ nyi sheˍ. Ngaˬ chi beuꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve meh, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'oˆ ce ve awˬ yawˇ oˇ teˇ maˬ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ tehꞈ leh chaw kaꞈ naˆ teˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˆ kaꞈ oˇ awˬ yawˇ chi cheꞈ caˇ k'ai ve. Maˇ heˆ leh k'o haˉ pui hk'oˆ lo k'oˆ ce ve awˬ yawˇ laˇ. Ha lehˬ jaˇ teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ geu maˇ cawˬ leh suh ve beˬ ve law k'o, maˇ heˆ leh k'o oˇ aˉ chuˇ geh hk'aw te ce ve awˬ yawˇ laˇ. Beˬ ve law miˬguiˬ hk'aw suh gaꞈ la, bon hkawˇ chi awˬ shinˉ teꞈ chiˉ kaꞈ nawꞈ la maˇ g'a. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ce leh, yawˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve laˇ. Chi pa taw teˇ pawˆ Liꞈ hpu hk'ai te mehˍ. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o laiˉ pawˆ maˇ k'oˆ gaˇ awˬ lawn sheˍ. Oˇ YouTube, Facebook hk'aw kaꞈ maˍ hkui a ve cawˬ ve hk'a dehꞈ na laˇ sheˍ. Na g'a tuˬ awˬ lawn maˇ jaˇ maˍ tuˬ, nyi a taꞈ sheˍ bon hkawˇ na ve k'awꞈ tehˆ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Na ve awˬ hk'aw lo shaˍ teꞈ g'a te leh na g'a tuˬ awˬ hk'aˇ, na g'a leh hk'a dehꞈ huˉ yiˍ g'a tuˬ g'a cuˇ caˇ leh g'a na ve mehˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ tehˆ laˇ ve nyi a taꞈ sheˍ. A pehˉ meuˇ cehˬ nyi k'o nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ nyi a taꞈ sheˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ hpehꞈ leh nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ cehˬ k'oˆ ve chi, g'a caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve yoˬ chi a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve, maˇ caˉ daꞈ k'o maˇ na yuˬ g'a, yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ yuˬ g'a hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ le. Hteˇ k'oˆ laˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ oˇ hk'e te k'o yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o yawˇ hkawˇ na yuˬ k'o awˬ shiˍ awˬ naw chi nawꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ k'ai ve naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo tehˆ laˇ ve awˬ yawˇ ceh maˇ heˆ, ngaˬ hui bon hkawˇ na leh hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ a pehˉ meuˇ cehˬ k'o awˬ k'aˉ hpehꞈ ve hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hkawˇ na yuˬ k'o awˬ shiˍ awˬ naw daꞈ la tuˬ. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na g'a leh na yuˬ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ tehˆ laˇ ve mehˍ. Chi mvuhˬ ka naˉ uiˍ te suhˆ cehˬ chaw hk'aw lo cawˬ ve hk'aˬ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ nawˬ. Iˉ kaˆ hk'aˬ htaˇ cawˬ k'o awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mehˆ laˇ, awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ awˬ hpaꞈ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai leh awˬ shiˍ awˬ nu kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la ve yanˇ cawˇ cawˇ k'oˆ ve. Chi htaꞈ tehˆ laˇ ve k'o ngaˬ hui bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh na yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Haiˬ ve chaw dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ taˇ na, maˇ na yuˬ ve chaw le. Venˇbaˆ yaˇ yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ g'a k'ai. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ te chi lehˬ hk'aˬ hk'e le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve leh, hpu hk'aˬ k'oˆ le, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve liꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve chaw k'oˆ ve. Oˇ hk'e hk'aˬ hk'e le, suhˆ cehˬ iˉ kaˆ paˇ te ve tehˆ laˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ daꞈ leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi chaw hk'aw lo chehˇ leh g'a kaˇ chehˇ ve teˇ le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na k'o chi hk'e hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Leh naˍ baˬ awˇ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ laˇ ve daꞈ jaˇ ve cawˬ ve Maꞈhtehˍ 5 te leh 7 hk'aw lo Yoˇhanˬ lehˬ bon hkawˇ maˍ ve zuhˬ jaˇ ve cawˇ hk'aw peu hk'aw lo bon hkawˇ chi a leh awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ bon hkawˇ hk'awꞈ ma maˍ daꞈ ve, hk'awꞈ ma maˍ zuhˬ ve, hk'aˬ ma mui na ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e te na ve maˇ k'oˆ, tehˆ laˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw yehˬ te ve nyiˇ ceuˬ tehˆ laˇ ve maˇ laˇ. Shehˆ shiˍ hk'oˆ lo yehˬ te leh haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve tehˆ laˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi nyiˇ ceuˬ yehˇ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te na leh hk'awꞈ ve maˇ k'oˆ, na yuˬ ve chaw htaꞈ tehˆ laˇ ve. Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve, nyi a taꞈ sheˍ cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a kaˇ leh na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ hk'aˬ hk'e le, g'uiˬ baˇ laˬ htaˇ kaꞈ maˇ paˆ e maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ le haˉ pui hk'oˆ k'o, chaw hk'aw lo g'uiˬ baˇ laˬ mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ teꞈ chiˉ ca hiˆ ca hteꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ paˆ e. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ g'a hkanˍ g'aˇ leh huˉ yeˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ hk'aˬ hk'e le, maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ yehˬ te ve hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ iˉ kaˆ uiˍ la htaˇ hk'aˬ hk'e le, yehˬ chi htaꞈ hteꞈ laˇ k'o, paˆ k'ai paiˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ le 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 chaw kaꞈ chehˇ leh na chehˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ngaˬ hui henˇ yuˬ na yuˬ ve chi teˇ pawˆ dawˇ law jaˇ ve, hk'a dehꞈ na g'a leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ nu g'a caˇ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Leh dawˇ law sheˍ chi teˇ pawˆ iˉ oˬ ve laˇ. Chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve ngaˬ awˬ pon 30 pun henˇ g'a kaꞈ daꞈ jaˇ. Maˇ heˆ k'o 60 pun laˇ, maˇ heˆ k'o 100 pun laˇ, chi kaꞈ G'uiˬsha geh a shu yawˇ to cuˇ caˇ ve le. Maˍ paˍ kaꞈ cuˇ caˇ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ nawˬ hui 30 pun 60 pun 100 pun na g'a tuˬ cuˇ caˇ ve meh. Hk'e chi hk'e te na k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ teh gaˇ ve teˇ kaˬ le le bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ teˇ hpaˍ le, na gaˇ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ le na a mvuhˇ teˇ hkui le. Na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le Liꞈ hpu awˬ jehˇ ve hk'aw lo hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ meh. Chi pa taw chi teˇ pawˆ laˬ ve teˇ g'aˇ le le na nyi tuˬ, yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, te hk'aˇ maˇ k'oˆ, tcuhˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ lawn chi Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn laˬ zaˍ vaˬ nyi k'ai ve awˬ hk'aw lo na nyi tuˬ cawˬ leh, na nyi cawˇ k'o na nyi tuˬ kaꞈ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ sheˍ. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve k'o chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve chi ponˬ taˍ ve henˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ k'o yaꞈ nyi pa ve awˬ yanˇ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o henˇ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e te leh henˇ jawˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o yaꞈ nyi chi g'a henˇ leh awˬ suhˉ g'a daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu henˇ ve awˬ hk'aw lo tehˆ laˇ ve nyi a taˍ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi ve hk'aw lo awˬ yawˇ shiˍ ve ca shawˍ k'o hk'aˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve, shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ mehˍ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ ci ve awˬ yawˇ maˇ daꞈ. Haˉ pehˍ hk'oˆ ci awˬ yawˇ maˇ daꞈ. Aˉ chuˇ de hk'aw lo ci awˬ yawˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ jaˇ ve miˬ awˬ hk'aw lo ci ve awˬ yawˇ hpehꞈ piˇ sheˍ. Chi lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'aw lo, g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve htaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve. Naˍ baˆ jiˇ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ hk'aˬ hk'e le. A pehˉ meuˇ leh awˬ k'aˉ chi caˉ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi oˇ teˇ maˬ g'a cuˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shiˍ a k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ lawn uˉ naw nehˆ shiˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ chi hk'aˬ hk'e le. Yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ oˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a na ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a shaˉ leh g'a na yuˬ k'o, ngaˬ hui na maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ ve yaˇ maˇ heˆ laˇ. Shaˍ tiꞈ g'a te ve leh g'a shiˍ ve, bon hkawˇ na ve chi caˇ paˍ peh jaˇ ve yoˬ. Aˬ teˇ maˬ leh a k'awˉ teˇ maˬ, nyi a teˇ taˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ awˬ to, bon hkawˇ na ve ngaˬ awˬ to pa haˉ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Leh laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ g'a ve, shinˉ nyi bon hkawˇ hk'a dehꞈ na gaˇ hkawꞈ nyi shaˍ bawˆ ngaˇ caˇ ve chi, mvuhˇ hpeuꞈ hkawꞈ nehˬ leh k'o haˉ k'awꞈ la awˬ leuˉ taˇ k'ai. Awˬ to chi g'aˇ hk'a dehꞈ g'a jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi g'aˇ hteꞈ ca caˇ k'ai leh taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ k'awꞈ la ve oˇ hk'e te k'o, mvuhˇ shawˉ naꞈ shawˉ nyi hk'a le, zuhꞈ meuˇ k'a jaˇ ve teˇ bon hkawˇ g'a kaˇ ve nawˬ, nawˬ awˬ to g'a gu ve mehˍ. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ pa haˉ cawˬ la puiˉ ve hk'a leh awˬ yanˇ maˇ hpeuꞈ k'o, bon hkawˇ chi na maˇ g'a yaˇ. Leh maˍ paˍ hpawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le hk'a dehꞈ g'a gu ve, bon hkawˇ gu leh bon hkawˇ hteˇ lehˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a hk'aˬ hk'e te shu aꞈ maˍ g'a tuˬ le. Nawˬ awˬ to kaꞈ na maˇ g'a k'o, shu awˬ k'awꞈ maˍ chehˇ k'awꞈ haꞈ jaˇ. Leh chi beuꞈ g'a mawˬ chehˇ ve, ngaˬ dawˇ nyi k'o bon hkawˇ shiˍ ve yoˬ hk'a peu-eˬ a. Teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o le, yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ shiˍ ve chi hk'aˬ hk'e te na g'a tuˬ chi awˬ hk'aˇ chi g'aˇ hteꞈ g'a pa chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ paˍ ve hk'e maˇ shuˍ daꞈ. Ca pa taw a nyi te shehˇ k'o, oˇ shu chaw maˍ k'o, oˇ shu hk'aˬ hk'e te na g'a cawˇ ve awˬ hk'aˇ g'a maˍ ve. Teˇ ceuˬ Htaiˇ hkawˇ yoˬ, Htaiˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve, Kaˇlaˇ k'o Kaˇlaˇ hk'a dehꞈ g'a maˍ ve le. Laˇ hoꞈ k'o Laˇ hoꞈ chi g'a ngaˬ g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ hk'aˬ hk'e le, shiˍ ve hk'e na paˍ na ma hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, chi hk'e yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ le le, a shu yawˇ to g'a gu ve, shu awˬ pon kaꞈ ngaˬ g'a gu ve nyi a taꞈ sheˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ awˬ pawˆ lo mui ve chaw kaꞈ pa haˉ cawˬ ve, iˉ kaˆ maˇ tsuhˇ cawˬ kaˬ lo awˬ peꞈ nuˬ ve kaꞈ pa haˉ cawˬ ve mehˍ, bon hkawˇ maˇ na gaˇ. Saˍ laꞈ maˍ ve chaw iˉ ca daꞈ vaˇ yaꞈ hk'aˇ na paˍ k'o suh la ve chaw awˬ peꞈ maˇ daꞈ. Teˇ pawˆ k'o bon yehˬ hk'aw kaꞈ chaw hk'awˇ na bawˬ mehˆ laˇ, yaˇ hkawˇ laˇ kaꞈ k'o hpuiˇ kaꞈ peh jaˇ la kaꞈ awˬ leh bon yehˬ hk'aw suh kaꞈ te toˇ ve, yaˇ kaꞈ chaw kaˇ kaˇ te laˇ bon hkawˇ kaꞈ na maˇ g'a chi kaꞈ pa haˉ cawˬ ve. Chi pa taw bon hkawˇ maˇ na g'a tuˬ tawˍ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ g'a fuiˍ g'a nyi leh g'a gu ve mehˍ chi teˇ pawˆ. A shu yawˇ awˬ to taˍ leh, yaˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu cawˬ ve ngaˬ hui to nuˇ to shaˆ hu a ve kaꞈ shaˍ teꞈ g'a te ve. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ chi beuꞈ k'o pa haˉ cawˬ ve, mvuhˇ haw awˬ shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ maˇ heˆ laˇ. Haw jaˇ lo hk'aˬ hk'e te ca mui g'a awˬ chaw, chi kaꞈ pa haˉ cawˬ la ve bon hkawˇ na g'a tuˬ nyi a ceuˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, hk'aˬ hk'e te leh bon hkawˇ chi na ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu chi ma chi ma nawꞈ la tuˬ chi haˍ kaꞈ haˍ jaˇ ve teˇ pawˆ dawˇ nyi k'o, yaꞈ shu k'oˆ laˇ ve le, haˉ pui hk'aw ce maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw hpuiˇ ce maˇ k'oˆ, aˉ chu k'oˆ ce maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve leh daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ hk'aw ce awˬ yawˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi cawˬ ve mehˍ teˇ ceuˬ le hpawˇ, bon hkawˇ maˇ na g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ k'oˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a ve hk'aw lo na g'a tuˬ cuˇ caˇ laˇ sheˍ. Chi pa taw shiˍ tuˬ awˬ lawn ngaˬ bon hkawˇ na ve le, hk'aˬ hk'e te leh na chehˇ le. Maˇ heˆ leh k'o Liꞈ hpu g'aw ve kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aw chehˇ le. Maˇ heˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ te ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ laˇ, chi kaꞈ ngaˬ g'a chaꞈ nyi ve mehˍ leh laiˉ ceuˬ g'a shiˍ cawˇ ve hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a dehꞈ nyi k'oˆ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo taˍ ve hk'aw lo ngaˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ shu awˬ bon kaꞈ awˬ bon cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn lonˉ chi teˇ pawˆ Liꞈ hpu henˇ tuˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law ve le. Ngaˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ ve awˬ hk'aw lo g'a cuˇ caˇ leh g'a na g'a leh g'a na yuˬ ve mehˍ. Leh g'a na yuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ awˬ nu g'a caˇ hk'awꞈ nawˉ shu aꞈ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ Oˇ teˇ maˬ cuˇ caˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ na g'a, maˇ na yuˬ leh awˬ shiˉ kaꞈ maˇ g'a caˉ k'o shu aꞈ maˍ tuˬ hto tuˬ oˇ teˇ maˬ taˇ cuˇ caˇ. Chi pa taw awˬ k'aw laˇ shu yawˇ awˬ to cuˇ caˇ sheˍ. Leh teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ shiˍ ve chi maˇ shiˍ tehꞈ tehꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Maꞈhtehˍ 4 aꞈ ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi oˇ awˬ heh puiˉ hk'aw lo bon lawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma lehˬ le. Beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve oˇ kaˬ lo k'oˆ laˇ ve chi tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ pawˆ le le g'aˇ ve chi, Liꞈ hpu maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ ve chi hk'e k'oˆ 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 ve yoˬ. Shehˆ pawˆ kaꞈ k'oˆ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, Liꞈ hpu k'o k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma le, a shaꞈ teꞈ g'a ve chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yawˇ mawˬ hk'aw lo tawˆ la ve oˇ ve htaꞈ na yuˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hkaoˍmonˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ ve ceh maˇ heˆ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Leh naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha maˇ shawˍ maˇ caˆ lawˇ nyi ve taˇ te, Liꞈ hpu k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ htaˇ niˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ, Liꞈ hpu hk'e k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yawˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ haˉ pui hk'oˆ lo hk'e te pawˆ ce k'o, oˇ te teˇ G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yehˇ ve hk'aw lo nawˬ mawˇ hkui sheh miˬ chaˇ haˉ pui aꞈ maˇ hteꞈ tuˬ, te teˇ mawˇ kaˬ lo ca haꞈ la tuˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu k'oˆ ve yoˬ kaˬ lo. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ a sheˍ ve maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ mehˆ k'o lawˇ nyi maˇ hpehꞈ. Chi bon hkawˇ maˍ ve teˇ hkawˇ baˆ ve pehꞈ jaˇ ve maˇ shiˍ piˇ a ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Laˇ g'a k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o htawnˍ nawˉ hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ ve a shaꞈ, ceh teˇ hkawˇ baˆ ve chaw mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ k'o, a shaꞈ kaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ peꞈ ve a shaꞈ chi te hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teꞈ heuˆ ve law saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, suh tuˬ kaꞈ coˇ caˇ chehˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Laiˉ g'aˇ k'o awˬ miˇ ma maˇ dawˇ cawˇ la k'o yaw, awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ ve tuˬ oˇ hk'e maˇ heˆ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ le sha teˇ g'aˇ te ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ gaˬ la htaˇ hk'aˬ le, neˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Oˇ, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ le, Liꞈ hpu k'oˆ a ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peuˬ ve, chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ a ve leh naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Leh nyi a te Yeˍsuˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, teˇ pawˆ le le nyi a taꞈ sheˍ beˬ ve lawˇ gaˬ la htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi maˇ gaˬ la hk'aˬ hk'e te ngaˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ shiˍ k'o chi hk'e ve mehˍ. Maꞈhtehˍ 40 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi na g'a ve awˬ hk'aw lo chaw oˉ nawˬ nehˆ hk'aw kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ la kaꞈ teˇ teˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi yehˇ g'a ve sheˉ maˬ te g'a ve yoˬ. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yehˇ ve hk'aw lo tawˇ hkawˇ k'oˆ chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Liꞈ hpu chi awˬ daw cawˬ ve k'oˆ cawˬ ve chi, heh puiˉ k'o k'ai hk'aˬ htaˆ hk'a te pfuhˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ nawˬ, Liꞈ hpu k'awꞈ jaw ca hpeuꞈ ve taˇ laˇ. Awˬ lawn chi chaw kaˬ lo cawˬ ve yoˬ k'o, nawˬ ca hpeuꞈ taˇ laˇ. A ca taˇ mehˍ beˬ ve lawˇ ve gaˬ la k'o, teˇ pawˆ teˇ oˉ naˍ naˆ hk'aw g'a shiˍ leh g'a tawˍ daꞈ ve maˇ laˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ ve chi hk'e teˇ maˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve k'o chi teˇ maˬ yehˇ ve rhema chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'oˆ a ve le. Chi teˇ maˬ lehˬ tawˇ hkawˇ chi teˇ pawˆ teˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hawˍ ve hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ teˇ yuˬ tawˆ la leh yehˇ g'a ve k'oˆ ve rhema k'oˆ ve chi. Awˬ k'oˆ peuˇ ceh chi hk'e cawˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi ca hpaw leh ca meuꞈ a tuˬ ve a. Na taꞈ sheˍ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh k'oˆ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ vuiˬ pfuhˇ hehˉ pfuhˇ hehˉ leh kanˉ te huiˍ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oˬ, ngaˬ ve taˆ tuˬ yuˬ laˬ-oˬ, ngaˬ geh laˬ k'o nawˬ g'a jehˇ tuˬ ngaˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Hk'aw kaˬ lo Liꞈ hpu bvuhꞈ le chaw kaˬ lo. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh k'oˆ, maˇ cawˇ, Maꞈhtehˍ suhˍ, Maꞈhtehˍ cawˇ a, Maꞈhtehˍ hk'aw nyiˇ maˬ le. Nyi nawˬ tawˇ maˇ g'a law. Hpeuꞈ g'a laˇ hk'e k'oˆ ve le, chi g'a shiˍ ve teˇ ceuˬ. Maꞈhtehˍ 11 ka naˉ 28. Nyi a ca she, saˍ laꞈ ceh k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha tawˇ chi aˉ htaw nyiˇ paˉ ve awˬ viˇ kehˉ kaꞈ tcuhˆ jaˇ leh, oˇ nawˬ nehˆ te leh awˬ muꞈ ku hk'a gaˬ hk'aw kaꞈ hk'e te fuiˍ g'a ve chi hk'aw kaꞈ le le. Hai, Heˍbrehˇ 4:12. Hk'e g'a ve tawˇ deˇ le k'oˆ gaˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ laˇ g'a k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi awˬ yaꞈ ve vaˬ. maˇ cawˇ ve vaˬ k'oˆ law hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Liꞈ hpu teˇ teˇ nawˬ dawˇ g'a ve cawˬ laˇ, mvuhˇ naw nehˆ hk'aw mvuhˇ maˇ hpeuꞈ kaꞈ shiˍ ve aꞈ. 2 Tiˆmoˉseˍ shehˆ 16, 17 g'a k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh ngaˬ hui daꞈ la tuˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ, g'a gu tuˬ awˬ hk'aˇ te leh, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ ce, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ. Chi pa taw awˬ k'oˆ hk'aw kaꞈ dawˬ leh k'o ca hpeuꞈ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ maˬ beˬ ve laˇ gaˬ la laˇ k'o, nyi G'uiˬsha htaꞈ ceh oˉ k'oˍ g'a peu ve k'oˆ hk'aw kaꞈ leuˉ cawˬ lo le. Yaꞈ shu Maꞈhtehˍ awˇ 10 kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'oˆ ve le, g'a na g'a ve chi, oˇ kaꞈ cawˬ a ceh k'oˆ maˇ hpehꞈ k'o kaꞈ naˬ k'awꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˇ taˇ g'aw mehˍ teˇ pawˆ k'o. Chi pa taw oˇ hk'e htaˇ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi gaˬ la ve chaw oˉ nawˬ nehˆ hk'aw teˇ na g'a ve hk'aw lo hk'e k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw chehˇ ve hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve gaˬ la k'o hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve chi teˇ maˬ g'a coˇ caˇ ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˇ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a coˇ caˇ ve. Nyi a hteꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ ca henˇ maˇ laˇ, kaˇ naˉ henˇ ve aꞈ. Oˇ ve สุคน hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, nyi nyi k'o awˇ k'oˆ ve laˇ. Oˇ ve chi nawˬ maˇ tawˇ g'a k'o, oˇ teˇ ca taˆ le nyi cawˇ laˇ. Mawˬ hpu 100 baꞈ piˇ ve naˉ, oˇ ve mawˇ ca vuiˬ ce ve a, 75 baꞈ k'o hk'awꞈ nyiˇ baꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ laiˉ g'aˇ k'o te g'a puiˉ law ve a. G'a shawˍ nyi maˇ leuˉ teˇ chehˇ taˇ maˇ laiˉ kaꞈ oˇ hk'e te g'a hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi hk'e mehˍ, g'a liˆ ve cawˇ cawˇ chi g'a tawˆ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Oˇ hk'e te htaˇ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui yehˇ hk'aˇ kaꞈ tawˇ teˇ awˬ hpawˇ miˇ ma hpawˇ maˇ k'oˆ, tawˇ yaw hpawˇ maˇ k'oˆ, tawˆ la ve yoˬ. Nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ cawˇ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ awˬ pon, ngaˬ miˇ awˬ pon, ngaˬ yaˇ awˬ pon, shu awˬ pon kaꞈ tawˇ teˇ hk'aw leuꞈ hpu tawˇ hkawˇ tawˆ la ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ kaꞈ cawˬ leh k'awꞈ ca hpeuꞈ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve a. Beuꞈ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te leh nawˬ, awˬ miˇ ma dawˆ ve laˇ hpaw laˇ g'a cawˬ ve. Beuꞈ jaˇ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le, liꞈ hpu cawˬ laˇ gaˬ la laˇ chaw. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Oˇ shu te yaꞈ leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le, liꞈ hpu cawˬ laˇ cawˇ teˇ cawˬ g'a tawˆ la ve yoˬ, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve chi. Awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'o chi kaꞈ maˇ cawˬ hehˉ k'oˆ leh maˇ k'oˆ le, maˇ shiˍ k'oˆ leh maˇ heˆ awˬ yanˇ. Chi pa taw na g'a ve nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a yehˇ ve mehˍ. Tawˇ yaw hpawˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ g'a maˍ ve yoˬ a. Liꞈ hpu cawˬ ve baꞈ ve hk'a dehꞈ, awˬ kehˉ awˬ ngaˇ kaꞈ cawˬ ve leh tawˇ yaw ve caˇ ve dawˬ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ liꞈ hpu hk'aw g'a cawˬ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10 31. Caˇ ve dawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh, g'a caˇ g'a dawˬ g'a te ve. Hk'e peuˬ ve teˇ ceuˬ le nyi le. Chi pa taw g'a na g'a ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Nyi a taꞈ sheˍ, Yoˇsehꞈ laˇ. Yoˇsehꞈ beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve mehˆ laˇ. Yawˇ lehˬ maˇ jaˇ ve chaw yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ yawˇ yaꞈ leh yawˇ htaꞈ hawˇ piˇ ve le. Lehˬ shu ciˬ te k'ai k'o shu kaꞈ nyi te le. Yawˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ caˇ yawˇ geh zuhꞈ naꞈ k'oˆ ve maˇ laˇ. Chi beˬ ve lawˇ ve teˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te Yoˇsehꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ hk'e tawˍ daꞈ ve laˇ. Laiˉ pawˆ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o daꞈ jaˇ ve chi g'a hpaw e ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ nawˬ miˇ ma beuꞈ jaˇ laˇ k'o haˉ hpaw e k'oˆ gaˇ ve oˇ. Teˇ hkoˇ nyi nyi oˇ ca vaꞈ e sheˍ. A yehˇ k'awꞈ la gawˬ e k'awꞈ nawˉ, oˇ k'oˆ daꞈ maˇ hpehꞈ dawˇ k'o le. G'a hpaw g'a cawˬ ve laˇ kaꞈ k'o hk'e g'a daꞈ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a yehˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi a taꞈ sheˍ leh hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ k'oˆ, nyi a sheˍ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ na laˇ ve, Htaiˇ miˬ hk'aw chehˇ ve shaˉ k'o ปีใหม่ gaˬ la ve mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh สงกรานต์ te hpehꞈ laˇ. Te hpehꞈ laˇ. Te hpehꞈ maˇ te cawˇ. Oˇ meh suhˉ teˇ k'ai ve ceˇ, iˉ kaˆ teˇ kuˬ ceˇ htaˇ kaꞈ. Maˇ heˆ chi teˇ maˬ nyi shehˍ ลอยกระทง. Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw hk'aw lo yawˇ yonˍ ve chi yawˇ hui oˇ iˉ kaˆ ve G'uiˬsha venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve te ve a. A shuˍ le venˇbaˆ hpehˇ g'a ve G'uiˬsha cawˬ laˇ, iˉ kaˆ G'uiˬsha cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Neˇ Hkriꞈ yaˇ hk'e ca te cawˇ laˇ? Teˇ g'aˇ shiˍ ve nyi le ngaˬ hui. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve nyi a taꞈ sheˍ, bon yaˇ meh maˇ yonˍ ve chaw heuˆ cawˇ laˇ? Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o heuˆ chehˇ mawˬ maˇ heˆ laˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o maˇ heuˆ cawˇ, awˬ tehˬ tehˬ k'o heuˆ chehˇ ve. Nyi a sheˍ leh chi hk'e k'oˆ ve, leh nyi a taꞈ sheˍ, poˬ htoˇ laiˉ hk'aˆ k'o chaw ca hui maˇ heˆ, hui teˇ vuiˬ ve, teˇ nyi teˇ nyi teˇ ha pa ve k'o, hui awˬ liꞈ mehˆ hk'a peu-eˬ tawˆ g'a jaˇ-oˬ ve mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ nyi tawˆ tuˬ k'o, k'awꞈ vuiˬ k'o, awˬ lawn ve 15 nyi, awˬ k'awˉ jeˬ k'awꞈ law ve 15 nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'awˬ ceh ve. Hkriꞈ yaˇ hoˉ vuiˬ cawˇ laˇ? Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, taˍ lawˇ hpaꞈ tawˆ k'ai ve nyiˇ ceuˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha hk'aˬ ma piˇ laˇ ve haꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw lo ha lehˬ, oˇ hk'e mehˆ awˬ paˉ cawˬ ve ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ hpawˇ. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ bon hkawˇ henˇ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˬ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ k'oˆ laˇ ve le, a shu yawˇ awˬ pon awˬ k'aw lawˉ na ve awˬ hk'aw lo na g'a piˇ sheˍ. Na g'a ve k'o na yuˬ sheˍ. Na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ shinˉ g'a caˇ ve awˬ k'aw lawˉ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ piˇ ve mehˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ shu awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law ve mehˬ. Chi pa taw, nyi a taꞈ sheˍ maˇ jaˇ sheˍ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ lonˉ tehꞈ ve teˇ geh k'awꞈ k'ai shaˍ. Chi teˇ pawˆ awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh cuˇ caˇ ve hk'aw lo henˇ yuˬ gaˇ ve chi hk'e yoˬ mehˬ teˇ hpaˍ le. Liꞈ hpu chi 66 dawˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo nyi g'a leh, Liꞈ hpu awˬ mehˆ kaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo, iˉ-oˬ ve awˬ hk'aw lo meh aˬ htoꞈ ma awˬ lawn k'oˆ a ve a ciˉ kaꞈ shiˍ tuˬ dawˇ law ve mehˬ. Hk'a peu-eˬ tawˇ maˇ g'a taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha chi teˇ maˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Meuˇ htuˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ ha chi hk'aw lo le, teˇ hkui nawˬ hui Facebook hk'aw cawˬ ve maˇ k'oˆ, chi keu laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ce ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tawˇ g'a ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, chi Liꞈ hpu awˬ hk'aˇ yoˬ. Bvuhꞈ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o taˍ laˇ ve, ngaˬ hui chehˇ ve chaw hk'aw lo nyiˇ hk'awꞈ paˉ awˬ yoˬ. Chi Liꞈ hpu awˬ peˍ ceh teh laˇ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ peˍ chi beuꞈ ca shawˍ k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ yanˇ ca nyi k'o, 4000 hk'awꞈ hk'a biˇ cawˬ leh Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ leh chi beuꞈ k'o 2000 hk'awꞈ hk'e k'o 6000 hk'awꞈ chi peuˬ-aˉ ve yaꞈ. 7000 hk'awꞈ hk'aw lo k'e-oˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo. Chi pa taw awˬ yanˇ chi suhˉ ve hk'e ve teˇ hk'awꞈ chi maw mehˆ mehˬ, chi suhˉ ve nehˉ maw peuˬ mehˆ laˇ. Nyi a sheˍ chi beuꞈ chehˇ ve nyi ngaˬ hui ponˬ lawˬ taˍ ve 6000 hk'awꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve lawn chi g'a shiˍ g'a ve, g'a shiˍ g'a ve mehˬ, maˇ shiˍ g'a tuˬ law mehˆ. Leh Liꞈ hpu chi sha jaˇ ve awˬ lawn, awˬ lawn hk'aˬ hk'e le hk'a na sheˍ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ceh teˇ ceuˬ chaw ceh yehˇ leh miˬguiˬ chi hiˉ ve awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve, oˇ kaꞈ 1000 hk'awꞈ ve awˬ lawn ceh bvuhꞈ ve mehˬ, hk'aˬ ma awˬ lawn maˇ heˆ. Chi suhˉ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'aw k'o, Liꞈ hpu chi nawˬ 30 nyi ceh kaꞈ g'aw maˇ lawꞈ, 20 nyi kaꞈ g'aw maˇ lawꞈ. Hk'aˬ suh maˇ heˆ awˬ leh chi teˇ pawˆ le, hk'aˬ hk'e te leh g'aw tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh awˬ hk'aˇ ca g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ nyi tuˬ yoˬ mehˬ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ lonˉ hk'a dehꞈ ca g'a tuˬ dawˇ law ve leh, nyi a taꞈ sheˍ hk'e awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te laˇ ve le. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hk'e awˬ yanˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve leh, liꞈ hk'aw teˇ k'oˆ kaꞈ le awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve kaꞈ teˇ deˇ chaw hk'aw lo te tehˆ laˇ ve. Nyi a taꞈ sheˍ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve yoˬ sheˍ. Yawˇbaˆ liꞈ k'o nyi a sheˍ awˬ hk'aw lawˇ chi hpeuꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ nawˉ htaˇ bvuhꞈ ve shuˍ jaˇ ve yoˬ Yawˇbaˆ liꞈ. Leh nyi Yawˇsuˆ liꞈ k'o nyi a laˇ le, 2000 hk'awꞈ laˇ mehˆ k'o 1500 hk'awꞈ laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ ve awˬ lawn hk'e te bvuhꞈ ve. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ g'aˇ le le kaꞈ tehˆ g'a tuˬ le. Nyi chiˇ mvuh ve k'o chi awˬ yanˇ yehˇ jaˇ ve yoˬ. Le Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ suhˍ a laˇ 1500 hk'awꞈ hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'a gaˬ ceh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ 300 hk'awꞈ htaˇ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ chi chiˇ mvuh awˬ lawn chi teˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o teˇ k'oˆ k'oˆ k'o awˬ yanˇ kaꞈ yehˇ jaˇ, awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve k'oˆ gaˇ ve hk'e te bvuhꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e te bvuhꞈ laˇ k'o hk'awꞈ kaꞈ ceh ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ cuˇ caˇ ve mehˬ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ henˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ k'oˆ le le g'a mawˬ tuˬ yoˬ mehˬ le. Hk'e k'o chi cuˇ caˇ ve hk'aw lo chi htaꞈ na g'a tuˬ a k'aw lawˉ teˇ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve maˇ k'oˆ le, a k'aw lawˉ chi teˇ pawˆ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha geh yuˬ laˬ leh teˇ geh bon lawˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui 5 naˍ hteꞈ teˇ geh a shu yawˇ nyi ma chaˬ nyi ve hk'aw lo chi teˇ pawˆ teˇ geh awˬ yanˇ chi henˇ tuˬ ve aꞈ teˇ geh cuˇ caˇ leh bon lawˬ mehˬ. Teˇ geh gawˬ laiˬ chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui henˇ shehˍ hpaˇ henˇ shehˍ ma, na shehˍ hpaˇ na shehˍ ma teˇ g'aˇ le le awˬ lawn chi teˇ pawˆ ve awˬ lawn lonˉ aꞈ dawˇ law ve cawˬ piˇ mehˬ. Chi tehꞈ ve yaˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a tuˬ leh a k'aw lawˉ G'uiˬsha a shu yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ piˇ leh dawˇ law ve hk'e biˇ la tuˬ teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'awꞈ nawˉ maˇ jehˇ sheˍ htaˇ na ve hk'awꞈ ve awˬ yanˇ 15 naˍ hteꞈ te tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ taˍ ve bvuhꞈ laˇ ve liꞈ k'oˆ cawˬ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'aw na leh na g'a leh na yuˬ tuˬ leh nawˬ k'oˆ taˍ ve hk'e awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi nyi ma yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. leh awˬ yanˇ teˇ geh ngeh chaweh ve g'a yehˇ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui iˉ-oˬ ve Liꞈ hpu chi hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ taˍ ve, hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ taˍ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ law tuˬ cawˬ leh bvuhꞈ ve awˬ lawn chi hk'a dehꞈ fuiˍ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ hk'awꞈ kaˬ lo awˬ te oˇ htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ-a ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh dawˇ hk'aˇ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ k'awꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ hk'aˇ cuˇ yiˍ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le gaˬ la taˍ ve chaw hk'oˆ nawˬ shiˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a na g'a ve chaw leh dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ leh na leh henˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.